Так, биз бара турабыз неме бла, Анталия, Ыспарта джолу бла бара турабыз. Ма алайдан, Анталиядан 98 километр кетгенме. Бу кесими тыялмайма, немени эте турама былай. Къаяланы, затны кёрюп, бу тар джолланы кёрюп, бу айланч джолланы кёрюп, мийиклени, джитилени кёрюп, наратланы кёрюп, ай, бу немени, кесибизни Кавказ таулагъа ушатып, кесими тыялмай, телефондан чыгъаргъанма. А бу Ыспартагъа баргъан джолду. Къарагъыз бу немеге, къаялагъа, бу джитилеге, былай бизни Кавказда айлана тургъанчалай. Немени, Тюркияны быллай джерлери, кёп джерлери бар, былай. Таулу, былай алып къарагъаннга, таулу къралды. Таулада турады. Былай тенгиз джагъасында бир кесек немечиклери барды. Былай тенгиз джагъасында тюзлери, тюз джерлери. Тенгизден былай 15 километр, 20 километр, къайдам, 30, 50 километр кетгенлеге мийикге чыгъып кетесе. Мийиклеге, таулагъа чыгъаса. 800 метр, 1200 метр ма алайды немеси. Шахарларыны кёбюсю мийиклиги алайды. Сёз ючюн, бизден Нарсанагъа 730 метр барды. Нарсана. А муну кёбюсю эм азы 800-дю. 800, ана неме, Коньягъа барады. Коньягъа тюл, немеде, Конья 1200 метрди немеден, суудан мийиклиги. Тенгиз суудан. Ана айтханым, таулу джерди, таулуду къралды. Алай джитиле, мийикле, таула, сыртла, къайдам, чегетле, наратла, суула, алай бек сейирди, бек сейирди. Сейирлиги не десенг, ол бизге ушаш, бизни джерлерибизге ушашла. Бир сагъышда Селджукла келгенле биринчи былайгъа. Селджукну туудукълары, Селджук немеде тууп, Кавказда тууп келген. Яни Кавказда тууп, ары Тюркмения таба джанына кёчген. Сора алайдан аны туудукълары, юзюгю бери келип, былайларын уучха джыйып, былайгъа иелик этгенле. Сора аны бла, былай тауланы аны ючюн сайлагъан болурла, ол заманда бизни джерледен чыгъып деп, аллай сагъышла да этеме. Ну, ол къалай болгъанын киши да билмейди. Ама кесибиз кёзюбюз бла кёре тургъан бек таулары бек немеди. Таулу къралды, биринчиси, экинчиси, бизге бек ушайды, бизни ма Кавказгъа, Къарачайгъа. Биздеча алай бек, бек мийик болмасала да, ма былай джетеди быланы мийиклиги, былай. Аны айтыргъа излейме, аны кёргюзтюрге.